Koht pahn donate pwong mehn birthday club nan Knoxville. Ketin tapihada sapwellimatail kasarawi menseng rahnwet, kitail en kak kasarawiala doadoahk kesempwal me wehi ketin tapihada aio pahn imwisekla rahnwet. Nan sapwellimatail program kitail pahn ketieng nan Melkahka, oh I peki koaros en ketido patohda kitail Melkahka nan iren koul nempe 95, iretikitik 1. Kitail pahn ketila nan sakaradahn kupwuren loulou, oh I pahn lukehiong lepin mwomwohdiso kupwuren Sises ni Nensi. Kitail ketieng nan ansou en loulou oh kapakap, oh I pahn patohwan kapakap. Emenemen nan kupwur. Maing Koht, se patohwan pokonpene ni mwarowi pwehn kapinga komwi ong wasa sarawi wet me adaneki sampah. Iei sampah me audehkihda pein komwi me kin ketiket wasa kepikipik koaros, nanleng oh sampah. Eri Maing, komw ketin kadehdehiong kiht omwi kin ketiket wasaht oh kasalehda pein komwi ni wiepen limomwi kan me sansal wasaht kiset sang rehn soumwet akan oh souset akan, me kasalehda sapwellimomwi lingan. Eri Maing, komw ketin kapikada soahng koaros pwe se en iang kaiehdi oh momourki. Wiepen limomwi pwukat kin kadehdehiong kiht sapwellimomwi lingan oh manaman. Komw ketin ieiang irail koaros me kin popohse koadokoadoahki sapwellimomwi dipwisou en komour pwukat, pwe en kengederehla nan pwehl en sahpw nan wehin Madolenihmw. A ni me pwukat koaros se patohwan peki rehmwi ni mwaren at Kaun Sises Kristus. Kitail pahn ketlahng oh karonge ehu apwoat sakarada, iei sakaradahn kasong. Oh I pahn patohwan lukehiong Chairman en Impiokai Committee Madolenihmw 2019, Mister Alpenster Henry. Kalahngan MC. Ei tungoal sakarada pahn kupwuren Mosai. Wauneki Nalain Luke. Soumas akan, oarohn soumas akan, wehin Madolenihmw, oh kitail koaros me wiahki ehu nan tepel. I men patohwan pahsa mehlel Merinkeder oh kamidi en Impiokai en pahr 2019. Oh patohwan kasamwo lukodo kan, mehlel kitail koaros, soumwet akan tohn wehin Madolenihmw. Kumwail ket nan doadoahk karuwaru, soisorin ansou, ahpw I pehm oh kamehlele me kitail koaros pahn ehupene oh kupwurehupene pwehn kak touwong nan program en rahnwet oh apwalihada sapwellimatail kepinahn rahnwet. I pil men padahkki kamidi en pahr wet oh peki mahkki kuloak oh pil ire kan me koasoandier dehr wiawi, a e wiawi. Pwehki, pwehki pahr wet tehpin atail pwurehng ketieng nan doadoahk. Sounpar ngeder kitail solahr ketin wia doadoahk. Oh I kamehlele me pahr wet e wia kapias ong soumwet en wehin Madolenihmw. Pahr kohkohdo mwein e pahn mwahusang, oh mwein pahr kohkohdo kuloak me pahn koasoandi, a mwein soumwet koaros pahn kak doadoahk. Ni mwotomwot me I kak pahkihda kiht kan oh sakarkihda ansou. Kalahngan en Koht. Kalahngan Chairman. Kitail pahn pil ketieng oh karonge ehu sakarada, sakarada kesempwal, keynote address, pwehn kawahsa kahrepe pwukoa kan me kitail ketin ehupene nan rahn riau wet. I pahn patohwan lukehiong President en Soumwet en Pohnpei oh usuhs kapw, Mister Perez. Iang. Mwohn ei pahn patohwan dohiong ei tungoal pwukoa me kin kilang sapwellimatail program rahnwet, I pahn patohwan ehu tiengki ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht Lapalap, pwehki kupwuren rosohlap me doke emenemen kitail, I patohwan kamehlele me kitail kak sapwellimaniki kehlail en paliwar oh pil palingehn. Ahi tohn wahu I patohwan mie kamarain doh ie. Eri I patohwan lipilipilki me kakete kamarain pahn patohwan nan YouTube, pahn kitail pahn patohwan rahnwet. Ih me kahrehda I pahn patohwan patehng irail kan me tiengehr oh wia ei tohn sakaradahn wahu pahn kupwuren Wasa Lapalap Isipahu nan wadek en Wemedenlin. Wauneki Saraken, Erekiso en Pohnpei ieu, wauneki nan tehnpas wet, ketidohn Wasai, Mahlail, Aumw, Madolenihmw, Kuloak, Melkeder Lapalap, lapalap akan koaros me ketido rahnwet, pwe kitail en kak kasalehda kesempwalen souset oh soumwaret. Ni ansowohte I men patohwan peki kupwur mwahu en ihr sohte kawan dipei ie, I en kak patohwan doadoahngki patoh mengei pwe I pahn wia sakaradahn wet en kak soanamwahu, oh I pahn patohwan kamadahn lepin lokaia kan en kak wehwehkiong sapwellimatail lopwulopwul kan pwehki irail me pahn wia sapwellimatail lakapw. Kalahngan en kupwur koarusie me ketido rahnwet pwehki kahrepe irail kamidi kan, de tohn kamidi de chairman, irail patohwandahng kitail oaralap ehu me ketihtihki de mahsanih mwein met. Mwohn ei pahn patohwan ire oaralap wet, I men patohwan mehkot me pid soumwet oh souset. Aramas riemen wet, de riemen pwukat, sohte wia aramas wadawad en Pohnpei men. Ahpw lepin lokaia soumwet, ni atail pahn mahsanih, e sohte katohre ohl oh lih. Lih ekei pahn wia epiek de lalaid wasa kis, kitail ahpw tuhwong irail, kitail pahn patohwan de mahsanih, oh kumwail pil wia soumwet. De ma pil nansed, kitail pahn mahsanih, oh kumwail wia souset. Lih de ohl nan doadoahk wet, a palieset, soumwet, souset. A ma paliemar de nansapw, irail wia souset. Ni patohwan tikitik, lengileng wet souset oh soumwet, e sohte wia lengileng wadawad ehu nan Madolenihmw. Ahpw ma kitail pahn kapwuredohng pahn kupwuratail doadoahk en soumwet oh souset, ih soumwet me kin kapwakapwai doadoahk en tiahk. Soumwet me itohnawei rahn sakau, oh ni ansou nohwei e patohwando sakau, kehl, de pil pwihk. Ih soumwet me kihong ohl emen dipwisou siluh pwukat en eden ohl. Ma ngehi ohl emen ahpw nan pwekidki pilis de pehn, ahpw sohte ei tungoal pwihk, sakau oh kehl, kaidehk ngehi ohl emen. Mwein aramas pahn kamwomwarailki ie soun kamwomw pwihk, de soun poadokehl, de poadsakapw, de soun markeda. E kesempwal rahnwet pwehki kitail pahn pwekada soumwet oh souset, ren kak pahrekiong aramas akan me kin mwohd ni tehpel, sounpeiong computer. E pil soahng kesempwal kan me kitail me pwulopwul nan ansou wet kin wadek. Souset men oh soumwet men, e kesempwal kitail en kak keiek en parak, de impe, oh ale kaweid. I pahn patohwanda kisin lepin soai mwotomwot kis me sapwellimatail Isonahnken Net patohwanda ni keieun EPO kan en Pohnpei me wiawi Kolonia. Duwen kesempwalen kupwukupwure de medemedewen soumwet oh aramas emen me doadoahk nan ohpis. Mie peneinei ieu me irail seri kan paiamwahu, neksang sukuhl, oh patohla nan sukuhl laud kan oh pwurodohr doadoahk, ahpw emen rehrail sohte paiamwahu. Oh ih me kin pwukoahki doadoahk en nan sahpw. Dene ni soutik koaros ni ansou me re kin mwohnpene pwe ren sak palot de tungoal, a pahpa nohno kin padahkihong lahng me doadoahk nan sahpw, Nahn, ke sohte kak rapahkihda omw doadoahk en wai? Soahng wet wiewiawiong mwahnakapwo erein ansou reirei. A mwahnakapwo ahpw patehla ih patohwan, Soangen doadoahk da me kumwa mwahuki? Pwe ni ansou me ke kin kilang sakau, oh ke kin men doadoahk ni sakau, ngehi me kin wahda omw sakau. Oh ni ansou me I kin wahda sakau laud, komw me kin ndandki, a kaidehk ngehi. Pil ni ansoun kehp, ngehi me kin wiahda omw kehp, oh ke kin edenohndi, a kaidehk ngehi. Pil duwehte pwihk. Ahi doadoahk, ih me e sohte nohn kesempwalki rehmw pwehki kumwa sohte pwain ie. Irail kan me doadoahk nan government, ih me kumwa perenkihki pwehki re kin wadohng kumwa sent. Ahpw amwa linganki doadoahk en wai, sohte duwehte amwa linganki ahi doadoahk en nan sahpw. I sohte kin tadala ih mahsanih. Iren Pwuhk Sarawi ieu, me kumwail kan me kin iang wadek Pwuhk Sarawi, koasoipen prodigal son. Ohl emen me naineki pwutak riemen, oh emen pekihda en kak alehda sohso, netikihla, kohla nan sapwen waio, perenkihda, netikihla sent koaros, oh ih duhpekla. Ni ansou me e pwurodo, e pahpao kemedipwe, kihong rihng, kalkawi, laudlaudo duwehte pwutak me sohte pweida nan sukuhl me kin doadoahk nan sahpw. Ih me pwutako nsensuwedkihla, e padahkihong eh pahpao, I kin mihmi rehmw rahn koaros, ahpw soumwahu kout men me ke kemehng ie. Ke pil sohte kin kihong suht ni nehi oh rihng ni peikot. A noumw pwutaken, e netikihla sapwung, kohla ih netikihla pai koaros, e pwurodo rehmw, a ke kesempwal. I pahn patohwan kapwurodohng kitail mouren koasoi wet. I patohwan kamehlele me rahnwet kitail anahne ketikihong irail kan me patohwando de ketikihdo wahnsahpw kan me sansal ehu lapalahn lopwolopwon ma pahn kak. Pwe lakapw kalih, ma kitail pahn epwelen soh kohdohng Pohnpei, I kak patohwan kamehlele me irail kan me kepwehpwe nan sahpw, kitail kan me sohte kin men iang padokedi ipwsou nan sahpw, kitail pahn pirepe irail. Ni ohl emen e pahn pirap, sohte kak pwurehng alehdi wadawad en ohl kohkohlahte amen. Ih me kahrehda rahnwet I men patohwan kaping kalahngan ong kumwail soumwet kan, lih de ohl, Pwehki dipwisou kan me sansal ong pahn kupwur rahnwet me kumwail kasalehda. I patohwan me kumwail kolokol me mwahu kan, pwe kitail mehn Pohnpei, kitail me lehn. Sohte me kin men kasalehda audepen sapwung. Dahme sansal pahn kupwuratail rahnwet, e itar kasalehiong kitail me kitail kekehr momourki pein sakatail, oh solahr me pahn duhpek, me pahn pil patohwan kamehlele me solahr me pahn wisikdo mwoalen kopwung en Madolenihmw de Pohnpei, pwe pirak sakau, de pirak kehp, de pirak pwihk, de laid nan wasahn kamwer kan, pwe en kak mourki. I men patohwan kangoange kitail mehn Pohnpei ahpw mehn Madolenihmw, me kin padokedi wahnsahpw oh pil kin laid. Padokedi wahnsahpw anahne en kehlail. Tohn wehi anahne en ieiaski wahnsahpw oh wahnsehd. Ieiaski wehwehki tungoale, kisakiski, oh pil netiki. I pahn patohwan kapwurehiong. Ieiaski wahnsahpw oh wahnsehd sohte wehwehkihte tungoale. Ahpw wehwehki tungoale rahn koaros, kisekisehki me anahne, oh pil netikihla pwehn wiahla mwohni. Kitail anahne padokedi wahnsahpw pahn kalewen mehn sapwatail, oh mwenge en kak pirala nan wehi wet. Kitail en pahn ouraman, kitail en netikihong sapwen lih kan, sapwen wai kan, wahnsapwatail. I pahn kehlail oh paliwaramwahu oh masamwahu, oh seke soumwahu, ma I pahn padok wahnsahpw oh kang wahn pwudowe, pwe e mwahusang kisin tungoal akan me wenihmw patohiengehr ie, patohdo nan container, koledi nan sidohwa kan, oh kitail ale oh tungoal. Padokedi wahnsahpw oh kin tungoale pein sakatail, mwahusang ei naineki health insurance. Pwe health insurance e sewese komwi oh ngehi ansou ei soumwahu, de omwi soumwahu. Tungoale, padokedi wahnsahpw e pahn mwahu, pwe ke kehlail tungoale kisin tungoal akan me kapw, me ahpwtehn weweida, de sansarada, de lohdi, oh kihong kitail ieiasa mwahu. I men patohwan kairkihla ahi tungoal sawas pwuromwot. I men patohwan patehng irail kan me kawada rahnwet oh kahdaneki me pahn EPO kai de Agriculture Fair, irail en kasale de kapware wahnsahpw oh wahnsehd me rahnwet anahne en kak pwukidi nan kosonned. Ahi tungoal ouraman ni ei wia President en Pohnpei Farmers Association, I patohwan ouraman me ehu rahn, ehu ansou, kosonned pahn patohlahng pelien sapwung kei nan wehi wet. Irail kan me kak patohwando mehn kasansal ong mehn Pohnpei pwe kitail en kak doadoahkihda wahnsahpw en wiahla mwohn mwadang. Iei doadoahk en wahnsahpw en iasai en kak miehla Pohnpei wet, pwehki tohndoadoahk en kak tohtohla. Repen doadoahk en peier wiawihla likio. Soangen mwetuwel me patohwan ihmw en kak mie soangen karasepe nan mwoator rice. Soangen ihmw pwukat en kak koasoandi pwe Pohnpei State en kak apwaliheng irail Pohnpei Farmers Association de Madolenihmw Farmers Association pwe ren kak kousoan nan wasa kau apwalih wahnsahpw me pahn kalaudehla pedipien soangen wahn tuhke kan me kin oatlong sang likio. Me irail kompani laud kan kin oatlong container en dehr inenlahng likio, a en kak inendohng ma pahn mie kokoudahn Farmers Association en Madolenihmw de Pohnpei, pwe kumwail en kak uhd patohwanlahng Ace Commercial, de Palm Terrace, de ia wasa kan me kin alehda wahn tuhke, pwe kitail en kak tungoale wahn tuhke me kapw, Ahpw kaidehn me wini dokehiong eri. Kalahngan en chairman en EPO kei en pahr wet, oh kalahngan en committee pwehki doadoahk en ansou mwadang me kumwail ketin patohwan, patohwanpenehr oh kahrehngehr wehi wet me pahn kak sansalie me kitail kak iang koasoia de use de katehlapa ire kesempwal akan me sapwellimarail government lap songosong en kak ehukihong state kan nin duwen sapwellimarail framework ehu me irail kahdaneki SDG, pwehn kak kasohrehla eradicate hunger oh ia patohwan wai irail patohwanki mweimwei, manokehla de pil lokaiahn wai. Zero hunger. Kalahngan en wehi Madolenihmw, Pohnpei State, saik tapiada en kak seweseiong peneinei kan, kousoan akan, duwen atail pahn doadoahngki mweimwei. Ma kitail pahn wenla mwohtail, sapwellimarail report pahn wiawi pahr kohkohdo me FSM pahn weliandi kitail ong ni SDG ong nan UN, a pahn kak lingan oh kasalehda wahmwahu en sapwellimatail kakehlaka framework kan me kohdohng sapwellimatail government lap oh Pohnpei State oh sapwellimatail government en wehi Madolenihmw. I men patohwan peki kumwail soun kaudok kosonned en wehi Madolenihmw, rahn en EPO kei en kak kamanamanla nan kosonned. Oh kitail ketikihong ansou me mehn wai kan patohwan de mahsanih Thanksgiving, pwe ih ansoun mwohn wahnsahpw e kin patohda pwehn wia kaping ong Samatail Koht duwen kupwur mwahu me e ketikihong sampah wet, ahpw mehlel dei wet. Kalahngan en Congressman, kalahngan en mehn tinsapw akan, kalahngan en mehn kak lapalap, pwehki sent me kumwail patohwanda pwehn kak kamwakid oh kairada sapwellimatail doadoahk en wahnsahpw oh wahnsehd. Ih met me oaralap, souwar, weliandi soumwet kan en wehi wet oh pil Pohnpei, oh ehukihong sapwellimatail program rahnwet. Wasa kan me sohte itar nan sakarada wet, I men patohwan peki kumwail en kak kalelehiong EC me pahn wia MC, me pahn wia keynote en sapwellimatail EPO kei en pahr kohkohdo. I pahn patohwan keimwseklahng oh pein wia ei mwohn kaping tohrohr, I saniki ahi poatopoat ni maing ket. Kaping kalahngan ong kumwail kan me ketido rahnwet, pwehki ei pahn kakehr wia weliepamwail nan mwomwohd en koukosonned. I pahn patohwan awiawih kupwuramwail me kakehlapen rahnwet kitail tapiada en kak pil patohwan nan kosonned en Pohnpei State. I patohwan kaunopada ahi tohn platform me I pahn kak ehukihong Pohnpei Legislature, me dahme I patohwanda rahnwet me pid katohrohrlahn wasahn wahnsahpw en kak mie nan Madolenihmw, kitail Madolenihmw en kak tiahk. I patohwan me anahne aramas 24 en kak kamanahla kosonned wet. Oh I pahn patohwan kehlki kumwail, kumwail en kak iang ie, kitail en kak lobby irail me 24, pwe ouraman wet en kak pweida, oh sapwellimatail wasahn mwetuwel en kak katohrohrla. Irail kan me sohte arail emen sent en kak doadoahk nan wasa pwukat, a ren dehr patohwan likio. Ih met, kalahngan kupwur koaros. Kalahngan President, pwehki kaweid mwahu oh sansal komw sakarada nan program ansou kiset, pahn wiawi, pwehki kahlap me sohte ket Pohnpei, ahpw kitail pil sapwellimaniki tungoal en ansou mwahu, wasa e ket mwohn kasalehiong rahnwet, wasa e pahn ketin mahsen. Mwohn ei pahn patohwan sakarada, I pahn patohwante sakarada kan koaros me tiang ier mwohi, wauneki Nalain, Deacon Maninkada, Chairman de committee me tungoalenki Mbiokai en pahr wet, Malintien sahpw koaros, Kaunen pwihn, Kaunen kousapw, soumas, palian, sapwellimamwail wahnpoaron kan, oh kitail koaros me iang patoh rahnwet, kitail en patohwan pweidahn doadoahk en Mbiokai 2019. Doadoahk kesempwal kaselel douluhl ieu met, oh ni ei pil kapw, I pil patohwan pilinganki, I sohte patohwanda nan pahr 2030 samwalahr, Mbiokai wiawi nan mwein Madolenihmw. Ih me I patohwan met, e wiawi, e pweida, e mwahu, mwamwahula pahr koaros. Pwe doadoahk e sansal mwohn silangitail koaros rahnwet, e pwoat, e pweida. Ahi tungoal iren kapatapat, kitail en utuhtpene utungada Maninkada, Malintien sahpw, pwehki irail me kaukaweid kitail ong nan sapwellimatail wiepen doadoahk wet. Kitail utungirailda pwe doadoahk wet en kak kohkohla mwohmw, sohte pahn pweiong. Pwe rahn koaros sapwellimatail wahnsahpw iei koaros en pahn sapwellimatail roson, wahnsehd, pid, sawasehda roson en atail paliwar, sapwellimatail nohno, serepein, lih, seri. Ma sohte wahnsahpw, wahnsehd, re pahn kalap patohwan karupwada nan moangarail pwehki arail tungoal mah. Pwehki wahnsahpw, wahnsehd, iei uhdahn onopek me kin patohwanohng nan paliwar en aramas. Iei me kahrehda ohl emen, lih emen kin sohte nsensuwed. Ma kitail pahpa kan pahn ketin kupwurong ni atail sohte kin kaunopada kisin tungoal mwahu mwohtail, a kitail patohla doadoahk oh patopato ni ohpis en wehi oh kitail sapahla atail wahnpoaron kan konsop, konsop, pwehki kisin tungoal kan sohte mwahu. Dolen mwenge uhdahn kesempwal douluhl, duwehte doledahn gas. Komw pahn ale sapwellime gas, mehn apian, udahn pahn dola, oil pahn dola. Duwehte kisin sang kan. Ma kitail pahn kisin pwihk, kisin mwahn, ahpw dola pil pahn, wahn tuhke, tohn tuhke kan pahn dola. Pwe iei alo pwukat me e patohdo nan sapwellimatail paliwar, apwalihala, kalamwurala, kansenamwahuiala, kakehlakahla roson, atail roson nan rahn 365 nan pahr, rahn koaros en sapwellimatail ieias nan ehuehu pahr. I pahn patohwan ipwidi wasaht pwehki I pil kak patohwan kak rahnwet, I pil kak patohwan me ngehi nahnek se iang Mbiokai rahnwet, pwe se pil iang kasansalohng kumwail kupwur koaros pwukat men rahnwet, se pil pahn iang pilipil ahpw kupwur kan ma mie me kak tali de kilele usuhs, ahpw pwehn kak sansalohng kiht mwohn atail pahn patpeseng rahnwet rehn ihs kiht me iang sapwellimatail dipwisou kan, iang wen deng de emenemen kiht patohwan alehdi rahnwet. Pahrek ieu ma mie kar, kaselel paliwarat nan pahrek ieu kiuri, I lamalam I patohwan limaiong me I pahn mwail daulih kiuri koaio lapala rahnwet. Pwehki ahi tungoal paliwar pil sinokunok sang mahs. Kapw. Ih met me I men pekmahki. Se pil pahn Pahr pwopwoud I men inoukihong manokada sapwellimomwi apwal, tohn wehi, me ngehi anahne pahn pil seriong iang pwukoahki sang ni tapi lel nihmwi sapwellimatail kapokon. Ih uwen kesempwal en sapwellimatail kapokon en wahnsehn wahnsahpw. Uhdahn met se pahn tepin ridoiong nan rahn ehu, nan wihk ehu, nan sounpwong ehu, nan pahr ehu pwon. Se pil pahn nantihong pwehki ong sapwellimatail impiokai en pahr pwopwoud. Kaidehn se pahn iang kakampehn pwe se pahn iang usuhs, se pahn kakampehn pwe kumwail soumwet, souset akan, kitail en ketikipene, pwurehng ketikipene en mwahu sang douluhl, pwe I koapworopwor me pahn mwahu sang douluhl. Dahme kitail ketikipene rahn. Eri, I pahn patohwan duwasang, oh iei me I men sakanakan kan. Kalahngan. Kalahngan, kisin wekidekla tikitik pahn wiewia sapwellimatail program. Mwohn ei pahn patohwanda, I tungoal kaping pwehki mahsen me pil sansal wasa. Nan sapwellimatail program, ansou kiset en iang sountehk oh netinet en dipwisou koaros. I pahn patohwan pekihda me sakaradahn kapehse doadoahk kesempwal wet me wiewia tepda aio pahn imwisekla rahnwet, e pahn sansal sang sapwellimatail Meninkeder Lapalap, pahn tienglahr ni doadoahk en net dipwisou oh konot en souwas. Eri ansou I pahn patohwan lukehiong Meninkeder Lapalap en kak tungoalenki ansou mwahu en kapehse doadoahk kesempwal kitail pahn kereniong ansou tikitik kan. Kalahngan MC. Chairman, ia kisakis ko pahn iang patohwan me pahn iang patohwan. Mwohn ei pahn patohwan doula, I tungoal sakaradahn keipweni wahla pahn kupwuren Samatail Koht. I tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Isipahu, wahla pahn kupwuren Isonahnken en Madolenihmw. Ketien rahnwet I tungoal wahla pahn kupwuren Wasai, Nahlain, Nahnep, President en Farmers Association en Pohnpei, I tungoal wahu ong Deacon, pil wauneki Speaker, Managing Sapwellimen Sounkopwung Lapalap, kumwail soumas akan me iang patoh pahn kupwur rahnwet, soumwet kan, oh I tungoal wahu ong koaros me iang patopato pahn kupwur rahnwet. Pwukoa me I pahn tungoalki kuloak wet iei I pahn patohwan pahda government oh wia atail tungoal kaping ong rahnwet. Kaping keieu e konehng en kak patohwan sakarkihda Samatail atail tungoal kapingla pahn kupwuren Wasa Lapalap Isipahu. I patohwan kamehlele me kupwur ni limehda sakarada me chairman patohki pahn kupwur nan wihk ieu, ih me lehda wasa ia ket mwohn doadoahk wet rahnwet. I tungoal sakaradahn kapingla pahn kupwuren Wasa Lapalap Isipahu, mehlel kapingla pahn kupwuren Wasai, Nahnep me ketin mwalehdier doadoahk en rahnwet me ketikihongehr soaren rahnwet, waun doadoahk en rahnwet. Kalahngan en Wasai, kalahngan en Nahnep. Kaping keriau pil konehng en doke wiliapatail kan nan Pohnpei Legislature, wiliapatail kan nan Meninkeder, wiliapatail nan Congress, pwehki tehte me apwalih rahnwet. Sansal me Samatail atail tungoal sent me patohda pahn menen President Speaker Sharing Revenue me kin patohsang irail legislature kan, ih me Meninkeder uhdahn ngodo oh patohwanda kitail 500 me tapiada koasoandi en impiokai nan pahr 2019 wet. Pwehki kapitiada me Borneo City Capital, a sang ni ngoang en Committee on Resource Management nan Madolenihmw, me pekipekilahng ren wiepen Madolenihmw City nan Pohnpei de nan Congress en FSM, me patohwante dala 1500, me patehng dala 5100 me Minnesota patohwandahr, oh ih me apwaliher impiokai wehin Madolenihmw nan pahr 2019 wet. Pahda government wia atail doadoahk kapingla pohn weliepe kan nan legislature, weliepen Madolenihmw City nan Congress, ni ansowohte kaping ong Speaker me ni sapwellime pwehki amwail tungoal uhdahn me iang tungoalda mwohni me, kamanahla mwohni me apwalih sang matail impiokai en pahr wet. Kesiluh, konehng en pil kak pahda government wet, mehlel palisio nan government wet wia atail tungoal kapingla pohn irail soumwet kan me ni ansou karuwaru patohwanpene tehte kan me sansalehr pahn kupwur sang irail lel rahnwet. Mwekid wet wasa I kitail kahdaneki mwetpwuhr. I patohwan me mwetpwuhr pwe sohte kaunop, sohte kesikpe. Pwe lel nan sounpwong September, Minnesota patohwanda sent me koasoanehdi me impiokai pahn wiawi. Ni arail patohwanda kosonnedo, irail pil kamanahda me mie committee ieu me pahn kihdasang mehn keder lapalap me pahn kin koasoanehdi rahn me impiokai pahn wiawi. Pwehki e karuwaru nan pahr wet, a ih me irail patohwanehng rahnwet me 22 en sounpwong November en pahr 2019 pahn tapiada sang matail doadoahk en impiokai nan wehin Madolenihmw. Nan pahr me pahn patohdo nan 2020, committee patohwan koasoanehdier me ni are de ni alem keriau en sounpwong November en pahr koaros pahn wiahier sang matail rahn en impiokai. I men iang patehng kaweid en weliepe usuhs kapw, kitail en ekis kailahng en kak karanih ni 25 en sounpwong November pwe kitail en wiahte impiokai pil iangahki sapwellimen wehi kaping ong Kauno pwe ih kapai kan me ketin kapaiahki wehin Madolenihmw. Pil me tungoalki ansou mwahu kiset oh pil kak weliandi pein ngehi oh wia tungoal kaping ong committee impiokai pahr 2019. Kapingki ngoang doadoahk me kumwail wia me alehiong pweida doadoahk wet rahnwet. I pil me tungoalki ansou mwahu kiset en kak wia tungoal pekimahk pahn kupwuren kuloak, chairman oh tohn committee. I patohwan me koasoandi tohto me kumwail wiahda patohwando me I patohwan wekid. Pil mie ekei me I patohwan kapatahiong pwehn kak kol soaren doadoahk wet pwehn kak pweida mwahu. Kalahngan en kuloak, kalahngan en chairman, kalahngan en committee. Pahn patehng pil weliandi government wia atail tungoal kapingla pohn director en R&D, mehlel kaunen pelien Island Food, COM Land Grant oh kaping pwehki amwail apwalih kesou kan me wiawiher sang aio lel rahnwet. Kalahngan en kupwuramwail soun kesou kan sang R&D oh Island Food pil iangahki Land Grant. Ma sohte amwail sawas, doadoahk wet sohte pahn kak en pweida, sohte pahn kak en kapwuren. Kalahngan en committee. I men patohwan kapatahieng nan koasoandi en rahnwet en kak sakahkihda en kak kehkehong wehin Madolenihmw me government en wehin Madolenihmw oh pelien polis pahn tepier ni 27 en sounpwong wet doulahngehr nan doadoahk en kakehlaka kelen pwihn nan wehin Madolenihmw. Pwe ma pwihn pahn sansaledek nan wehin Madolenihmw, a doadoahk sohte pahn kak pweida. Ih me kahrehda e koasoandier me ni 27, doadoahk en petehkpen kelen pwihn en kak wiawihda wasa koaros me saik iang tungoalenki kelen pwihn. Lel ni 30, citation pahn tepda issue de complaint pahn tepda issue ong tohn wehi men me sohte pein wia kosonned oh sohte men wiahda sapwellime tungoal kelen pwihn. I men peki kitail en kak sawaspene pwe ma kitail sohte pahn sawaspene kelen pwihn kan, a sohte wasa pahn kak pweida nan wehin Madolenihmw. Oaralap en doadoahk pahr wet iei dene zero hunger, de patohwan mahsen en Pohnpei, mweimwet. Kitail sohte pahn kak sapwellimaniki mweimwet ma pwihn pahn sansaledek oh ma seri kan sohte pahn kak en perenki tungoaler uht kan ni eh pahn pwail chemical oh patohiong irail. Ih me kahrehda wasa pahr wet, committee koasoanehdi me wiepen kukiada kisin konot, kisin sal, kisin tungoal kan pahn wia patehng rahnwet pwehn kak wiahda soangen recipe ieu me seri kan pahn kak perenki, ren kak men tungoale uht de solahr kak pwail de patohiong seri kan. Ahpw mie wiepe kei, kasansal patopato pahwa, I men peki ni eh pahn nekda samatail kasarawi, a kumwail en kak salemandi ansou mwahu en kak iang kasawih, iang song. pwehn kak kakehlaka me mie me mwahu. Mie ekei me patoh nanpwungen party, lengileng me mwo kan me kitail pahn pein peren. Kitail doula. A mwein mwotomwot met wasa I kak wiliandi ohpis committee oh wiahki at tungoal kaping. Kalahngan en pwukat koaros me ketido patohdo oh iang kawauwih mahsen me kitail kasarawi rahnwet. Kalahngan en pwukat koaros. Kalahngan en pwukat koaros. I pahn patohwan sakarkihda me kitail pahn ketidahngehr nan ansoun konot sak, oh pil patehng irail committee pil pahn langadahr dipwisou kan, oh pahn kupwuren wasa lapalap akan, oh koaros me men. A pil ni ansowohte I pil patohwan sakarkihda me pwehki wiepen apwalih sent inenen kesempwal en kak nei oh pwunge koasoandi en committee rahnwet, a kitail pahn ketin konokonot, ketin pwapwain dipwisou kan oh pahpahsando kisakis kan e pahn koasoansoandi nan dewe pwehn kak sansal oh pwung. Oh kitail pahn ketin kasik me mwurin ansou tikitik me kitail pahn konokonot oh pwapwain wahnsahpw akan, a pil kisakis kan pil pahn kak sansalasang rehn committee en pahr wet. Eri kitail pahn ketiengehr nan konot oh committee pahn langaiengehr pahn kupwuren wasa lapalap akan, oh koaros me pahn kupwur anahn akan me pahn patoh sang pohn tepel kan loale, oh pil sang ni kehlo kan masliki tehnpas wet. Kalahngan en kupwur koaros pwehki sapwellimatail kasarawi e kak pweida oh pil imwisekla ni popohl oh meleilei. I patohwan chairman en kak sakarada.